Często ulegamy złudzeniu, że w wojnie wygrywa ten, kto ma szybszy czołg, bardziej zwrotny myśliwiec albo celniejszy karabin. To nieprawda. Wojny nie wygrywa sam sprzęt. Wygrywają ją logistyka, organizacja, szybkość podejmowania decyzji i zdolność do utrzymania tempa operacyjnego. Technologia jest w tym równaniu jedynie narzędziem, mnożnikiem siły, a nie magią, która zwalnia z myślenia. Czołg, nawet najnowocześniejszy, bez paliwa, staje się tylko stalowym bunkrem. Myśliwiec bez precyzyjnych danych wywiadowczych jest ślepy. Zacznijmy od ustalenia punktu startowego. Jest grudzień 1939 roku. Berlin został zdobyty, a kampania na zachodzie zakończona pełnym sukcesem operacyjnym. Wojska nie mogą po prostu obrócić się o 180 stopni i ruszyć na wschód następnego dnia. Zima z przełomu 1939 i 1940 roku to w naszej symulacji okres kluczowej pauzy operacyjnej. Sprzęt, który przeszedł intensywny szlak bojowy w Niemczech, wymaga remontów. Dowództwo staje przed dylematem, który zdefiniuje losy tej alternatywnej historii. Dlaczego w ogóle decydować się na atak na ZSRR? Analiza wywiadowcza z tamtego okresu jest bezlitosna. Józef Stalin bacznie obserwuje upadek III Rzeszy. Związek Radziecki, choć wciąż liżący rany po czystkach w korpusie oficerskim, posiada gigantyczny potencjał mobilizacyjny. Każdy miesiąc zwłoki działa na korzyść Moskwy. Sowiecki przemysł pracuje w trybie wojennym, a Armia Czerwona wyciąga wnioski. Co prawda powoli, ale nieuchronnie. Decyzja zapada więc w oparciu o presję czasu. Uderzenie musi nastąpić wiosną 1940 roku. Tuż po tym, jak obeschną drogi po wiosennych roztopach, ale zanim ZSRR zdoła w pełni zmobilizować swoje rezerwy na zachodniej granicy. Celem nie jest zajęcie całej Rosji. To logistycznie niemożliwe. Celem jest zniszczenie potencjału ofensywnego Armii Czerwonej i zajęcie Moskwy jako centrum nerwowego państwa, co ma wymusić korzystne rozstrzygnięcie polityczne. Gdy nadchodzi wiosna, machina rusza. Trzonem operacji powietrznej, która ma utorować drogę wojskom lądowym, nie są supernowoczesne F-16, lecz maszyny, które doskonale znamy z realiów Europy Środkowej, MiG-29. Dlaczego one? Ponieważ są wołami roboczymi tej wojny. Są zdolne do operowania z lotnisk polowych o gorszej nawierzchni, a ich zadaniem jest wywalczenie bezwzględnej dominacji w powietrzu. W starciu z radzieckimi F-16 czy nawet nowszymi konstrukcjami tamtego okresu, MiG-29 dysponuje przewagą totalną. Radary tych maszyn widzą przeciwnika z odległości, o której radzieccy piloci nie mogą nawet marzyć. Walka powietrzna w pierwszych dniach ofensywy przypomina egzekucję. Radzieckie lotnictwo przestaje istnieć jako zorganizowana siła bojowa w ciągu pierwszych 48 godzin, często nie zdążywszy nawet poderwać się z pasów startowych. F-16 w mniejszej liczbie wykorzystywane są do chirurgicznych uderzeń na węzły łączności i stanowiska dowodzenia głęboko na tyłach wroga. Na ziemi uderzenie idzie w kierunku Mińska. Zamiast szerokiego frontu mamy do czynienia z wąskimi, niezwykle szybkimi szpicami pancernymi. Czołgi Abrams i K2, wspierane przez zmodernizowane PT-91, nie wdają się w przewlekłe walki pozycyjne. Ich przewaga polega na systemach kierowania ogniem i termowizji. Noc, która dla żołnierza Armii Czerwonej w 1940 roku oznaczała przerwę w walce lub konieczność strzelania na oślep, dla polskich załóg jest sprzymierzeńcem. Sowieckie czołgi BT-7 i T-26 płoną, zanim ich załogi zorientują się, skąd padł strzał. To jest ten szok technologiczny, o którym rzadko się mówi. To nie tylko kwestia pancerza, ale świadomości sytuacyjnej. Mińsk zostaje okrążony i zdobyty błyskawicznie. Tempo natarcia w pierwszych tygodniach jest oszałamiające, przekraczające możliwości reakcji radzieckiego dowództwa. Rozkazy płynące z Moskwy na front są nieaktualne już w momencie ich wysyłania. System dowodzenia Armii Czerwonej, oparty na sztywnych procedurach i strachu przed samodzielną decyzją, załamuje się pod presją nowoczesnej wojny manewrowej. Drony rozpoznawcze, choć nieuzbrojone, wiszą nad polem walki, przekazując obraz w czasie rzeczywistym do artylerii. Kraby i langusty niszczą zgrupowania wojsk radzieckich, zanim te zdążą rozwinąć się do ataku. Jednak po przekroczeniu linii Mińska, w pasie prowadzącym ku Orszy i Smoleńskowi, natura wojny zaczyna się zmieniać. To tutaj zaczyna się prawdziwy test, starcie jakości z masą. Związek Radziecki, otrząsnąwszy się z pierwszego szoku, rzuca do walki wszystko, co ma. I choć straty po stronie radzieckiej są gigantyczne, idące w setki tysięcy, to masa ludzka zaczyna działać jak spowalniacz. Nowoczesna amunicja jest niezwykle skuteczna, ale jej zapasy nie są nieskończone.
Każdy wystrzelony pocisk do Abramsa musi zostać dowieziony z magazynów w Polsce przez setki kilometrów coraz gorszych dróg, które są nieustannie zapchane konwojami logistycznymi. Wrota smoleńskie to wąskie gardło geograficzne. Sowieci, rozumiejąc, że nie mogą wygrać jakością, zaczynają budować wielowarstwowe linie obrony, pola minowe i punkty oporu, które mają po prostu zużywać polskie zasoby. Tempo natarcia spada. To już nie jest raj, to jest ciężka praca. Rosomaki stanowiące trzon mobilności piechoty sprawdzają się doskonale, dając żołnierzom osłonę i siłę ognia, jakiej nie ma żadna inna armia świata w 1940 roku. Ale nawet one nie są niezniszczalne. Zaczynają się awarie wynikające z intensywnej eksploatacji. Tutaj kluczową rolę odgrywają siły specjalne. Operatorzy gromu nie są marnowani na froncie. Działają daleko za liniami wroga, niszcząc mosty kolejowe i paraliżując transporty z posiłkami idącymi z głębi Rosji. To właśnie te działania, niewidoczne na mapach sztabowych głównego natarcia, pozwalają utrzymać inicjatywę. Podejście pod Moskwę rozpoczyna się wczesną jesienią. Dni stają się krótsze, pojawiają się pierwsze deszcze, zamieniające rosyjskie drogi w błotnistą maź. Zużycie paliwa rośnie drastycznie. Decyzja sztabu jest jednoznaczna. Nie będzie frontalnego szturmu na miasto w stylu Stalingradu. To byłoby samobójstwo dla nielicznych, elitarnych jednostek. Plan zakłada szerokie oskrzydlenie i izolację stolicy. MiG-29 i F-16 panują na niebie absolutnie. Każda próba dostarczenia zaopatrzenia do Moskwy drogą powietrzną czy kolejową kończy się zniszczeniem transportu. Miasto zaczyna się dusić. W samej Moskwie panuje chaos. Władze radzieckie, widząc nieuchronność okrążenia, rozpoczynają ewakuację kluczowych urzędów do Kujbyszewa, ale proces ten jest zakłócany przez precyzyjne uderzenia lotnicze na węzły komunikacyjne. To chirurgiczne odcinanie głowy państwa od reszty organizmu. Zima 1940 roku zastaje wojska polskie na przedpolach Moskwy. W przeciwieństwie do historycznych armii, polscy żołnierze dysponują nowoczesną odzieżą, termowizją i systemami grzewczymi w pojazdach. Choć wciąż stanowi wyzwanie dla logistyki, silniki muszą pracować, a to oznacza, że cysterny z paliwem są najważniejszymi pojazdami na froncie. Ostateczny akt tej fazy wojny następuje w grudniu. Wykorzystując zamarznięcie terenu, co paradoksalnie ułatwia manewrowanie ciężkim sprzętem, polskie grupy bojowe domykają pierścień okrążenia i wchodzą do miasta z kilku kierunków, celując w kluczowe obiekty rządowe. Opór jest fanatyczny, ale chaotyczny. Bez centralnego dowodzenia poszczególne dywizje walczą w izolacji. Przewaga w walce nocnej w terenie zurbanizowanym jest miażdżąca. Polskie oddziały widzą wroga w ciemnościach, komunikują się za pomocą szyfrowanych radiostacji, podczas gdy obrońcy są ślepi i głusi. Moskwa zostaje zdobyta. Flaga na Kremlu zostaje zmieniona. Jednak w tym momencie narracja musi uniknąć pułapki prostego triumfalizmu. Zdobycie stolicy w grudniu 1940 roku jest niewątpliwym sukcesem operacyjnym i technologicznym. Pokazuje, że nowoczesna armia, nawet nieliczna, jest w stanie rozbić kolosa o glinianych nogach dzięki szybkości i precyzji. Za Moskwą rozciągają się tysiące kilometrów Związku Radzieckiego. Ural, Syberia, Azja Środkowa. Stalin lub jego następcy wciąż mają pod kontrolą ogromne zasoby ludzkie i przemysłowe, które zostały ewakuowane na wschód. Utrata Moskwy to potężny cios wizerunkowy i paraliż centralnego węzła kolejowego, ale to nie jest automatyczny koniec wojny. Polskie siły zbrojne stoją w sercu Rosji. Zwycięskie, ale krańcowo wyczerpane logistycznie. Zapasy amunicji precyzyjnej są na dnie. Sprzęt wymaga generalnych remontów po przebyciu 1000 kilometrów w warunkach bojowych. Symulacja ta prowadzi nas do trzeźwego wniosku. Technologia pozwoliła na spektakularny sukces, na przełamanie frontu i zajęcie wrogiej stolicy. Ale technologia nie zmienia geografii ani demografii. Przewaga jakościowa daje tempo, ale nie daje nieśmiertelności ani wszechobecności. Sowiecki korpus wciąż żyje i może walczyć dalej. Pytanie brzmi: czy upadek Moskwy doprowadzi do politycznego załamania się systemu komunistycznego, czy może wywoła efekt odwrotny, konsolidację wokół nowego ośrodka władzy na wschodzie i początek długiej, wyniszczającej wojny partyzanckiej, do której nowoczesna armia nie zawsze jest przygotowana? Czy polska logistyka wytrzyma okupację tak ogromnego terenu zimą 1941 roku? To jednak temat na zupełnie inną analizę. Scenariusze na rok 1941 są znacznie bardziej skomplikowane i mroczne niż błyskawiczna kampania roku 1940. O tym, dlaczego Związek Radziecki mógł się jeszcze nie rozpaść i jakie realne zagrożenia czyhałyby na zwycięzców w kolejnym roku wojny, opowiem w następnym materiale.
Jeśli ta analiza strategii i historii alternatywnej Cię zainteresowała, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, aby nie przegapić kontynuacji. A teraz pytanie do Was. Co Waszym zdaniem było kluczowe w tym scenariuszu? Czy była to sama przewaga technologiczna sprzętu, czy może jednak tempo operacyjne, które nie pozwoliło Sowietom na zorganizowanie obrony? Dajcie znać w komentarzach.